Amama amene chithunzi chawo tikuchiona chikuenda pasikeni pathopo iwo atu zina lawo ndi Linus Mdala. Iwo atu ndi azaka 62 ndipo amakhala mu mzinda wa Lilongwe ku Kawale 1. Ndetu amama amenewa atapidwa pano pa tikunena pano ali ku chitoposi cha polisi. Funso kumazakhalapo kuti atapidwa pa mulandu wanji apalamula mulandu wanji masiteni amenewa. Makosana tiyambe chonchi nkhani kuti muitsate bwinobwino. Chimene chinachitika ndichonena kuti dzulo pa 3 February 2026 amama amenewa mene tafotokozeka kuti amakhala ku Kawale. Nde zikunena kuti kumene ku Kawaleko amathamanga mabizinesi ndi mabizinesi ake ndonena kuti amagulisatu fodya wankulu kapena kuti chamba. Komano sitikudziwa bwinobwino kuti kugulisa kwake amagulisa pa litero kapena amaodesa. Chifukwa tikaonanso zithunzi zimene zikusewera pasikeni pathopo zikuona kuti fodya amenewo anali ochuluka ndithu, anali m'masaka amenewo omwe potenga ndi amene amayankhulira polisi ya Kawale amenewo ndi a Precious Mavuto Phiri. Akunena zona kuti atayesa matomba a fodya wankulu amenewo zikuona kuti amakwana 15 kgs. Nawo chimene chinachitika ndichonena kuti akuti anthu akufuna kwabwino potenga ndi amene akuyankhulira polisiwo ndi amene anazemba kukasina khuru a polisiwo kwauza zoti masiteni amenewo akuthamanga business imeneyo, akusunga katundu ameneyo kunyumba kwawo. Ndi mazuwa kale kuti polisi ikamva nkhani ngati zimezi ndikuti kunali mukuluza lewiro kupitatu kunyumba kwa masiteni amenewo kapeza kwafusa kumene kuti Kawale 1 kwafusa tabwera kuti zafufuze pali katundu wina wake amene mukusunga nyumba mwanu. Basi masiteni aja analola polisi kulowatu nyumba mwawo kuchita chipikisheni. Ndi kumene anapeza zoti atafika ku bedroom ya masiteni amenewa ndi kumene anapezako matombatu a fodya wankulu amenewa. Osatira zimenezo ndikuti polisi inatenga masiteniwa pamene tikukamba pano alitu ku polisi kumeneku ku Kawale. Kumeneko ndikuti akuyembekezera kuti apange process apite nawo ku bwalo la milandu akayankheno mlandu opezeka ndi katundu wosaloledwa ndi boma kapena kuti widi ena amazatchula kuti ganja choncho achinyamata amenewo. Nawo chimene timafuna kuyankhulapo ndichonena kuti anthu amene anapita kukapereka ripoti imeneyo ku polisiko titha kunena zona kuti mwina ndi manebazi awo kapena ndi anthu ena ake amene amapanga nawo mabizinesi mwina anasemphana mitengo kaya ananyererana mwina mwake zinthu zake zitokha zotero choncho. Komano tinene kuti anthu amenewo ndikuti sakufuna kwabwino, ndi anthu wafunira zoyipa masiteni amenewo. Chifukwa tinene zona zaka za masiteniwa ndikuti ndi zambiri 62 ndikuti ni munthu wankulu kwambiri. Titha kunena zoti ndi agogo ndithu atokha kuti ali ndi zizukulu. Nawo magaya aku Kawale kodi mwalingalira motani zimene mwapanga pamenewa? Masiteni amenewa amamenya haso bwinobwino ndi cholinga choti athandizeka mafana akandi zizukulu chani komanso moyo wawo uzika ukusuntha tsiku ndi tsiku. Sanafunire kuti apite azikapempha chani maso atatapempha ndikuti sotiso mungawathandizenso magaya kumene ku Kawale. Tiye tiziuzanapo chilungamo apa mwapangatu zinthu zofoira kwambiri kaya ndikuti ni nsanje kaya ndi chani kaya. Komano zimene mwachita panepa mwapanga zinthu zopoira kwambiri. Ndi kaya ni malivos kaya ndi amenewo ansanjewo sitikudziwa kuti nkhani zake zikuyenda motani. Komano nkhani ina ndionena kuti nkhani yokhuzana ndi fodya wankuluyi chambachi nthawi zambiri aboma kapena polisiwa akachitanda akachisunga kumapeto ake amapeza kuti akachiwotcha. Chifukwa tikakutengeni mbuyo pang'ono panali pa 28 January chaka chino cha 2026 sikalekale sabata zapitazi apolisitu ku Sengapi m'boma la Salima anawotchaso chamba cholemera 5 ton. Komano titati tione bwinobwino fodya ameneyo aboma kuti sangathe kumupezera nsika kuti akathe kugulisa ndi cholinga choti apezeko ndalama. Chifukwa anthu amene amakhala kuthamanga mabizinesi amenewo amakhala akudziwa bwinobwino misika yake. Ena amapeza kuti akutulusa kunja kaya ku South Africa kaya ndikuti kumene kuchako amapeza kuti akapezako ndalama kaya ndi forex chani. Ndi abomawo sangathe kupeza njira zina zake zonena kuti atha kumagulisa fodya amenewo. Olo abomawo atha kupanga njira kupanga engage magaya amene amakhala kuthamanga mabizinesi amenewo ndi cholinga choti akagulisidwe apeza ndalama zina zake kusiyana ndi kuti ndikuwotcha ngati amene zachitikiramo. Situ zoti nomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufotokoza zonena kuti ku polisi ya Kawale amangatu masiteni amene amathamangisa mabizinesi achamba
Ngati maganizo amene walipo fotokoza na comment section koma mulemekezanso maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi zitha kupezani mosavuta.